Viimastel kuudel on palju poleemikat tekitanud uus kooseluseadus, mida püütakse jätkuvalt Riigikogus läbi suruda. Olen palunud kooseluseadusega seonduvat temaatikat avama sotsioloog Ülo Vooglaiu. Milline on teie seisukoht seoses selle seadusega? Minu seisukoht langeb valdav osa Eesti elanikuna seisukoga kokku. Ma arvan, et see on kõlvatu tegu. Ja mul on väga piinlik, et Eesti Riigikogus on nii palju inimesi, kes sellest kas ei taha või ei suuda aru saada. Et ega ju otse seadusi vaja ei ole. Vaja on seaduste kui regulatsioonimehanismide toimeid. Aga neid toimeid on tarvis ette näha enne kui seadust teha. Ja peab ikkagi kujutama ette, millise mandaadiga keegi ka ikkagi Riigikokku on sattunud. Mõni on sinna muidugi ka valitud. Aga nüüd ma ei ole kindel, et ükski neist, kes on siin praegu aktiivselt nüüdküst joont ajanud, on saanud selleks oma valijatelt mandaadi. Ma ei usu seda. Ma ole pigem usun, et kui nad on võtnud joone, millega nad seavad ennast üldse valijatest ja rahvast tervikuna, kõrgemale ja arvavad, et nad võivad teha, mis pähe tuleb ja hoolimata sellest, mis sellise tegevuse tagajärjeks kujuneb, siis see on ikkagi päris ränk. Ja kui nüüd juhtub nüüd kasi, et tegelikult tõesti seadus läbi surutakse nii nagu nad on nüüd pingutanud ja loonud igasugused inimesi. Riigikogu liikmed ju tegelikult on annud vande kaitsta ja austada põhiseadust. Ja põhiseaduses on perekond riigikaitse ja põhiseadus on püha. Ja kui nad seda siiski ignoreerivad, siis pole ju midagi imestada, kui muutuvad auväärse asemel põlastusväärseks. Ja ma ei ole kindel, et nad seda tegelikult tahavad. Nad võibolla ei saa aru, mis nad teevad. Võibolla nad mõtlevad, et kuidagi on lasknud omal mingi kärpsed pähe ajada ja ei saa tegelikult üldse aru, et nad peaksid ju esindama rahvast, mitte rahva esinduse asemel. Ma ei usu, et nad tahaksid minna ajalukku rahva vägistajatena, rahva esindajate asemel. See on ikka tõsine asi väga. Ja ma arvan, et nad ka valitsus ei kujutanud päris hästi ette, kui tõsiselt ja kui sügavalt see nii-öelda küsimus rahvast puudutab. Ega Eesti rahvas ei ole loll. Eesti rahvas saab aru väga hästi, mis asi on kultuur ja mida tähendab kultuuripõhi. Ja kui see ära mureneb, siis hävineb kõik ju. See ei ole mingisugune, ma ei tea, omasoo iharate mingisugune märk. See on kultuuri kõlvatu ja kõlbelise käitumise sisu peaks ju olema normaalsel inimesel oma mõistuse varal arusaadav. Inimesel, kes on kultuurikeskkonnas kasvanud, ei tohiks olla raskusi sellest arusaamist, mis on kõlblik ja mis on kõlvatu. Aga ma arvan, et tegelikult on mingi hulk inimesi sätitud teenima hoopis mingid muid huve ja siis üksteise võidu pingutatakse näitama, et kõik see meri on põlvini. Nüüd 5. oktoobril läheb ju rahvas ka selle vastu protesteerima ja minnakse meeleavaldusele Toompeale. Kas ka teie plaanite minna sellele meeleavaldusele ja kas inimesed üldse peaksid minna? Loomulikult, kindlasti. Tegelikult ju homoseksuaalsed suhted on ju sama vana kui inimkond praktiliselt, et miks on teie hinnangul just praegu muutunud see temaatika nii Eestis kui mujal maailmas nii teravalt aktuaalseks? Mis puutub inimese niisuguses seksuaalsesse sättumusse? Siis 0,% tõesti on sellised. Aga jutt ei ole sellest, milline on kellegi isiklik sümpaatia või antipaatia. Jutt on eeskätt kasvava põlvkonna laste kasvukeskkonnast. Rahva tulevikust on jutt, iibest on jutt. Perekond, kui laste kasvukeskkond on ohus. On ohus tegelikult see põhi, mille nimel üle üldse elatakse. See, et ta praegu on muutunud teravamaks kui varematel aegadel, ei tähenda seda, et nüüd oleks kultuuri mõiste muutunud. Vastupidi,
inimesed saavad aru, et kultuuripõhja lõhkumine tähendab ise olemise aluste lõhkumist ja sellele ollakse vastu. Mitte end vastu, vaid ollakse oma mõistust mööda oma kultuuriseostes elamise eest, mitte vastu. Ja jutt ei ole ju ühest mingisugusest õigusaktist. Jutt on rahvuse säilimise eeldustest. Praegu tunnevad ju paljud, et rahvast ei võeta kuulda ja et see just kui on kellegi isiklik huvi kooseluseadus kehtestada, et milline oleks teie nägemuses kõige õigem viis valitsuses selle temaatikaga üldse tegeleda? Jah, seda on raske öelda, aga mina arvan, et valitsus võiks ju tõesti nüüd ka korraks pidurit panna ja tunnistada ausalt, et nad ei kujutanud ette, kui sügavalt see küsimus üldse rahvast puudutab ja ei kujutanud ette ka, millised tagajärjed võivad sellisel soperdumisel olla. Ja võtta see eelnõu tagasi ongi kõik. Kui tõesti valitsus tahab teenida rahvast, mitte vastupidi, ja Riigikogu samuti arvab, et on rahva esindaja, mitte murdja, siis on, oleks selline käitumine enesest mõistetav. Vastasel juhul on seda häbi väga raske pahapesta. Ja igatahes inimesed, kes sellise asjaga nüüd hakkama saavad, kui nad selle tõesti nüüd läbi suruvad. Muidugi ma ei tea, kuidas nad nüüd see silmi tõstavad ja inimeste otsa vaadavad ja kuidas nad seal tompel kavatsevad edasi istuda. Kui aga nüüd kõigest hoolimata jääb siiski valitsus ja Riigikogu kurdiks inimeste soovidele ja palvetele ja et kooseluseadus ikkagi vastu võetakse, et mis siis Eesti ühiskonnas teie hinnangul muutuma hakkab? Eesti ühiskond lõheneb tunduvalt sügavamalt veel ja ega siis see mõte selle tõttu ei lakka. See mõte süveneb. Ja eelolevate valimistel on see üks keskne küsimus. Nii see on. Ma ei kujutanud ette, et see majanduskriis tundus ju ka siin mõnjas tagasi oli ikka väga terav ja vaesus ei ole ju praegugi kuhugi kadunud ja ikkagi suur osa. Elanikkonnast elab vaesuse piiril või alla seda, aga et kõlbeline kriis nii sügavaks läheb, see oli minu jaoks ikkagi vägagi uskumatu. Ma ei oskanud seda ette. Me siiski loodame, et saab sellele ikkagi pandud heas mõttes punkt ja et valitsus võtab ometi kuulda rahvast ja et see 5. oktoobri sündmus ning ka inimeste palved, tõesti on ju terved palveketid sellel teemal, et tõesti seda kooseluseadust praegu vastu ei võetaks, et see on rahva tahte vastane, et siis loodame, et see tõesti nii läheb. Ja ma soovin teile palju õnnistust ja et ikka oleks rõõmsaid uudiseid sealt ülevalt Toompealt tulemas. Suur tänu, ka mina loodan seda. Suurete!